londo ngoba sizowulila abantu bathi sa-celebrate celebrate sishiyiwe apha sisibabalo besifungo sikho but amaphosa aseqonce inkomo enqomo sengudleka ituzelekana uba uvayisi apho uthi nje mandenzela kuthiwa ukulayita nje ndimke beyithetha ezobiza amadoda kule ncwadi besifunda saphola lapha ekhaya amahebhere isahluko seshumi mamele njengoba bekufundwa njalo phala mntu uthethayo kuvesi 23 phaa uthi silubambe uvumo lwethu lwethemba lungabi nakuxangaxanga uthi kuba uthembekile lowo wabeka edinga mana amazwi ukuthenjwa ngasiyali sande kona into boyale lo sisiyali uthi lo mbhali uthembakele ukole nto size nayo kuba senyuka kodwa njengoba ndimamele bekufundwa ucetyiswa abantu abasitakileyo bakhona ixesha apha ebomini usitake uba sefowunini uthi ufrizile zokujantshwe ngoba abantu mamela apha uthetha nabantu bangandalashi abantu bangandalashi mfundi bangaqapheli izinto uba zitshintshile luselekanisa phole ekhaya zizobuya umva silubambe uvumo lwethu lwethemba ngabi nakuxangaxanga le nto wishiwashi qiniseki ngayo wishiwashi apho nekhaya ngathi umva phaa uthi kwaba bantu uthi sinombingeleli omkhulu bingelelo omkhulu ngoba namadoda aqhele ababingelela abancinci ngokwapha kuthiwa sinombingelelo omkhulu lofika kwawo ndizoyeka uba uvumo lethu lwethemba phaa phambili ucacisa ithemba uthi ithemba esinalo alesiparishi njanja liqinile njengehangi lokuthenjana abantu asithi masiselayo apha kuni safona ekhaya lelo themba awufayifa apha lo mfo ubhekisa abantwini abavumileyo ngoba uthi uvumo our profession of faith into thina esivumileyo manto yathi ngalahleki siyibambe noma kathika ulovumo kolwenziwa ngala magama ngokuba ulegwapha ubanjwe yiloo nto into wayifuna kudala wayibamba gcinwa yiloo nto sibambe uvumo lethu lwethemba lungamla ukuxangaxanga ngoba uthemba ke lowo wabeka edinga bantwana bakathixo
ufuma kamakhosi le nto siyifumana ngecawa wonso sayivuma lenza iprofession pha sithi sakuthumisa wena Thixo sakuvuma into yoba uyehova luvumo uyavuma xa ufika njawunje voluntarily unyanzelo uthi lo mfana Silubambe singayithethi loo nto ngemilomo ibe yinto esibambayo unabakathixo ndiyeke fayisi wenza umzekelo wabantu abalibambayo mfondini elithemba balibambayo ngoba uthi le nto ndiniyaka ngayo ayonto ingenzekile ukulibamba ithemba yonto ingenzekile into yenzekayo ngoba xa ewela esiya usahluko seshumelane abangela bawo uthi uAbraham wathi eneminyaka engama-90 ole nto ngokubamba kwakhe ithemba walivuma isiko lokwaluka egugile amendekathixo amendeka bawo Silubambe uvumo lethu lwethemba ngabunamhlangahlenga anto asizisayo kwelikhaya abantwana bakathixo ngasitla uthi uMoses walibamba kwakhe elothemba watyeka abona abantu bakwabo bephatheke kakubi wathi engadingi kutya empalesi waphuma ecaleni wawusokola nabantu bakwabo abantwana bakababa ndiyake fayisi Silubambe ningalahli nibambelele ethembeni utatule kwa ebebambe lona amagqirha phaa kuthi anengoma xa ucaba umhlola awufumaneki ethi bambelela ethembeni njawunjani umama uhlolayo akangena laqoba kancinci ikushelwe ngaphandle ngoba ubambe zokwethemba kuzawuhlangahlena tosikabawo thuthuzelekani sakhonekani yiloo nto yenyenga uJobe wasawutse yokubambelela wathi noba lo mzimba wam ungahlavuka ubele ke mna ndiyazi umhlawuleli wam uhleli amehlo wam ayakumbona ingenguyehumbi into obambileyo ke thembele ngento aqiniseke ngayo andisuke fayisi